sa bula vinaka, ni mata vinaka tale mai na turaga, o ni baci sema tale tiko mai na vatavata oqo na Hope Channel Fiji, ena dua tale na gauna ni noda dau mai veiwasei ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Mai vei keitou na tacimuni kei na dauniveiqaravi ena Hope Channel Fiji kei na valenivolavola ni lotu ni Kavitu, keitou via kaya tiko yani ni sa bula vinaka. Ni mata vinaka mai na taci keitou na lewe ni matavuvale levu vaKarisito. Ni bula vinaka na yasana 14 na veitikotiko vakaturaga o ni dau veisemati tiko mai. Keitou kaya vinaka saka vakalevu na yalo vinaka na dau veisemati mai. Vei kemuni na liuliu ni veiyavusa, turaga ni veimataqali, liuliu ni veitokatoka, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na liuliu ni veivuvale yadudua. Vaka kina vei kemuni na veiliuliu vakalotu, dau veiqaravi ni vavakoso lotu vaKarisito, eda sa dau veisemati tiko. Vinaka saka vakalevu na dau sema tiko mai. Vei kemuni na tiko na taudaku kei Viti, Australia, New Zealand, veivanua ena Pasifika, keitou kaya ni sa bula vinaka. Ena vanua levu o Europe, kemuni sa lai lewena tiko na mataivalu ni Bolatagane, so sa lai qaravi tavi, so vei kemuni na lako vavuli. Keitou kaya ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu na dau veisemati lesu tiko mai ki na noda vanua. Mai Esia, na vanua levu o Merike, ni sa bula vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Tiki ni gauna oqo da kidavaki ira tale ga na tacida era rairai vauci tu ena ivau ni tauvimate, era gadreva tu na veimasulaki, era tagita tiko na bula. Me dodo na liga ni Kalou me vukei ira. Sa noda masu vata ni ni na sotava na veivuke ni Kalou ki na nomuni bula. Da vakavinavinaka tale ga na tiki ni gauna oqo ni rua tale ga na noda itokani. Rau maliwai kedatou tiko mai. De vinaka ni bera ni da toso me rau na vakaveikilaitaki rau mada vei keda ni bera ni vakacagau na noda veitalanoa. Bula vinaka, lewe ni vakarorogo tiko mai na gauna vinaka oqo. Yacaqu ga o Gabriel Nadura, au veiqaravi tiko ena tabana ni were ni veivola vakasigatabu e Koroqaqa mai Ba. Na vale, de so ra via kila o ni turaga ni vei? Au turaga ni Koroqaqa, vasu, Volakawa Bula e Koroqaqa. Kabale, piua sara toka ga. Piua. Vinaka vale. Sa kuvu tiko na buka mai vale, de so ra na via kila se dou sa vasaqa tiko se? Io, au sa vawati, tolu tiko na luvequ. Na kai sa ratou vasu vei na gone? Vasu i Naceva mai Beqa. Sa dina, sa dina. Vinaka vakalevu. Ni veiqaravi tiko e tabana ni wiliwala vakasigatabu mai Ba. De ra na via kila, ya na nomuni cakacaka dina ga e qaravi kina bula i vuvale se dua tale ka o ni vakaitavi tiko? Au cakacaka tiko vaka travel agent. Sa dina. Au veiqaravi tiko ena valenivolavola ni travel agent ni Tapus, ni travel center e Lautoka. O, e vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na yalo vinaka na mai sema mai. Raica na veiwekani, na taba ni veiqaravi duidui eda veiqaravi kina. E sega ni vakalatilati na gauna e kaci kina na Kalou ni rawa ni da vakaitavi tale ga ena nona cakacaka. Vinaka vakalevu sara Nadura. Vinaka vakalevu na vuvale, vinaka vakalevu ni vakaiotaki tiko tamamudou me mai tiki ni veitalanoa oqo ena tiki ni gauna oqo. Sa bula vinaka na veiwekani, Ravasamana Hughes, gone ni Nawaqarua, Votua mai Ba, vasu ni Nadali, Tailevu. Veiqaravi saka tiko ena tabacakacaka o Ba, ena veiqaravi vakaitalatala ena loma ni rua na yabaki sa sivi oqo. Vinaka vakalevu. Nawaqarua, bati ni uciwai o Ba ya? Io. O kibala, mura va dua tiko na uciwai, e? E tai ni wai, e? Io. Tai sa dua, tai sa. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara veiwekani. Ya na rau na noda itokani, rau na mai veivuke tiko ena veivotai ena lewe ni Lalakai ena macawa oqo. Bera ni da toso, de vinaka me dua mada noda masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na veimaroroi mai na loma ni macawa sa oti, keimami yacova tale mai na macawa oqo, me mai tomani tale na veitalanoa ena nomuni vosa. Keimami vakavinavinakataka na nodrau bula na itokani, kei na nodra bula tale ga na taci keitou era sema tiko mai. Sa neimami masu vata, me keimami vakaivotavota ena kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu, me vakararamataki kina neimami vakanananu, me keimami kila na dina ni lomamuni. Vinaka vakalevu na tiki ni gauna oqo, vinaka vakalevu na nodra bula taci keitou era sema tiko mai, keitou masu ena vukumuni Jisu neitou isoro ka neitou ivakabula. Amen. Macawa sa oti, na veitalanoa vakayacori tiko na macawa sa oti, o ira na bula ni so na turaga, marama dau masu, e? Ia o ira na dau masu qo, vaka da sa raica tiko na veiwekani, era sega ni mai agilosi. Era tamata sara ga vakataki keda. Era vakila tale ga na mosi. Era dau lako cuvacuva tale ga ena so na gauna. Era dau bula lewai tale ga. Era tu sogolati ena so na tutu dredre ni bula. So na gauna era dau lomatarotaro se rawa na masu ena gauna ya se sega. Ia era laurai ni ra cava? Ni ra masu. Se cava na draki era lako curumi, o ira connect tiko ga, era semati ira tiko ga yani ki na vurevure ni kaukauwa ko tiko mai sana dua. Ga na Kalou vakataki koya. Ma qo, tou sa na mai raica ke, sega wale ga ni vakasama na kedra iyaloyalo e so na dau masu ke, na kena sa vakayacori tiko na cava? Na kena vakayacori tiko na masu. Na kena ivukivuki. O tekiduru, o taubale, o tucake, o davo, davo vakatoboicu, se viviraki iko tu ga na ketenika, o Jona, vakataki Jona. E viviraki tu ga ketenika, se masu ga koya. Okay. Kemudrau na turaga, kemuni taci keitou, Same 62 ena tikina e 8. Okay, de vinaka me tou sa na wili, Same 62 tikina e 8. Dou vakararavi vua ena veisiga kece ga, oi kemudou na tamata. Dou sova yani na lomamudou e matana. Sa noda idrodro na Kalou. Kana, ko vaka me oti ga vakamacala, vakamacala, qai dua e taroga. Baleta na cava? E? Baleta na cava? Baleta na cava meu vakararavi kina vua e veisiga kece ga? E? Na cava meu sova kina na lomaqu i matana? Vaka me sauma toka na otioti ni laini ra. E nomu cava na Kalou? Noda idrodro. E noda idrodro. E? Ke ya na vakasama tiko qo, vakanananu vinaka. Veisiga kece ga. E vica na aua tiko dua na siga nomuni dau veiqaravi tavi mai? Walu na aua. Walu na aua. Walu na aua. Oti ya? Oti ya, vale. Qaravi na vuvale. Qaravi na vuvale. Okay. Ke bale na yavala tiko na loma ni siga taucoko ya. Dua na ka me caka tiko. Dua na ka me caka tiko. Okay. Talatala, bula na veiqaravi ni veivica? Walu na aua ena dua na siga e sega ni wili na vakanananu ni veiqaravi. E taudaku ni walu na aua. O ira era gagadre na kena lesu sotavi na bula ni matavuvale. Tu tale eso na ituvatuva eso dau qaravi. Ena so na soqoni bibi ena veivuvale eda dau lai qarava. So na bose. Au via sivia toka na 8 ki na 10 na aua na veiqaravi ena loma ni dua na siga. Sega ni vauci kedaru na 8 ki na 5, e? Sega. Rawa ni gauna cava ga e tekivu kina. Okay, okay, ia. So na gauna sa lai sivia tiko na levu ni aua. Vaka kina nodaru na veiqaravi, vakayacori ga i valenivolavola, se so na gauna vakayacori tale ga i tuba. Vakayacori tale ga i vale. Ni dau oti na noqu veiqaravi. So taro tale mai. So e taro tale mai. E baleta na noqu veiqaravi tiko na tabana ni waqavuka. Au vakabauta ni na noqu pasidia na gauna sa yaco sara kina vei na nona reach the destination se sa yaco tale mai Viti. Sa na qai rawa ni oti kina na noqu veiqaravi vei koya wale ga na pasidia. Kena ibalebale ke mani vuka tu, au se dodonu ena vuku ni noqu veiqaravi me kua ni dua na ka e yaco vua se tao e dua na airport. Io, me na veivuke, me na qaravi koya tiko mai vale. Vata tale. Oqo vaka na noda, keimami na lako yani valenivolavola, e? Ni gole yani valenivolavola. Na kere na veivuke. Kere na veivuke. Oi, sa qai raica na nona lako. Io. Au sa na qai arrange-taka na nona flight ticket booking, kei na vanua e vuka kina, ke dua na tao, e vei na point A to point B, ena viavia rawarawa toka. Ko ga na lako me vica na airport na nomuni transit kina. Koya na gadrevi kina me keitou stay online 24/7. Sa dina, sa dina. Io. Ena vuku ni so na gauna dau dredre na nodra dau tarai o ratou na airline, o ratou na, ira na pasidia. Ena viavia rawarawa vei ira na nodra tarai au ga mai vakadodonu. Meu gadreva meu vukei ira ena vuku ni veika ra gadreva. Ena vuku ni veisau beka ni tikiti ni waqavuka. Se na vica tale beka na excess, additional service era na gadreva. Me baleta na nodra lesu tale mai Viti. Se na vanua era lako. Sa dina. O nanuma sara dua na sere dau laga tiko na gone. Central never busy, always on the, always on the line. Always on the line. Talatala tale ga nomuni veiqaravi. So na gauna bogi levu, e? Bogi levu. Mataka lailai. Draki vinaka se draki ca. Cagilaba e cake, tamata i ra. Vitu na siga. Vitu na siga toso, e? Okay, raica na veiqaravi, tou raica tiko qo na qaqa ni masu qo. Tukuni vaqo. Dou vakararavi vua ena veisiga kece ga. E? Tou sa via raica vaqo. Na noda, qori mada ga na nomudrau veiqaravi na turaga, e? Vakacava ni tou raica tiko na bula ni vakararavi tiko vua na cava? Kalou. Vua na Kalou. Me leqataki keda tu o koya. Noda tou veitosoyaki ko ni vakaraitaka tiko a brother Nadura. Point A to point B, lako kea na dredre lai sotava o koya. E? Me yacova na gauna vakau vavinaka tale mai kina. Vakau vavinaka tale mai kina. Kelekele. Okay, kena ibalebale, qai vakacava na Kalou? E? Nona vinakata na Kalou me raica na nomu vinaka ena veivanua iko lako tiko kina. Ia oqori o ratou na lako tiko ya, kevaka eratou lai sotava na leqa, ratou qiri lesu mai. O ratou na qiri lesu mai. Ke ratou na mani sotava na leqa, era na qiqiri mai. E vei keda na noda bula vakayalo, e vaka tale tu ga ya. Na gauna eda dau sotava kina na dredre, na leqa, eda sa qai dau saga meda tarai Jisu. Okay. Nomudou cakacaka, bau so dou via sa lako, sa lako, ena nomu via lai cakava ga. Qai via lai tau? Na vakatau na ke delay beka na waqavuka e ke, na lai vavuna me berata na nona onward flight. Vua ra dau gadreva kina na neitou veivuke. Me keitou rebook-taki iratou na next available. A kila o koya, ke cakacaka qo, na sega ni rawata o koya, kevaka e sega na veivuke mai. Sega na veivuke. Au vakasama toka o koya, veitataunaki tiko qo na noda qaqa ni masu. Da so sa da via kauti keda ga. E? O lai muri cala tu. Lai muri cala tu. So na gauna ena vuku ni noda bera beka ga o keda, dau lai vavuna meda dau berata na noda. Ni sa tiko mai na taimi o iko mo cakacakataki iko kina vei na nomu next flight. Balebale, e soli tiko na gauna vei iko vata kei au, vaka e taura mada na nodaru bula vakayalo, e tiko na nodaru gadreva me daru veiwekanitaki kedaru vua na Kalou, baleta me daru kua ni lutu tani mai kina ena ligana. Na nodaru veitaratara na flight ya, e? Na flight ya, leqataki tiko. Ko na flight i lomalagi, e sega ni dua vei kedaru qo e vinakata me biu laivi tu mai. Eda na via vodo kece tiko na waqavuka. Oya, vodo o ratou na via vodo, vodo tale ga o travel agent. Vodo tale ga o travel agent. Travel agent tale ga na via sagai koya me curu kea. Totoka na ka e vakaraitaka tiko na qase o Tevita ena Same na wase 62. E dua e lako curuma na draki ni bula vaka ga tou veitalanoa tiko kina nikua. E duidui na draki ni bula e lako curuma, qai veibolei tiko o koya mo vakararavi vua ena veisiga kece ga. Amen. E sega ni vakatikina ga, e sega ni vica ga na siga, ka tiko na vakasama oqo. Kece ga. Kece ga. Oi kemudou na tamata, wili kina o keda. Wili kina o kedaru na vakarorogo tiko mai ena gauna ni wase ni vuli nikua. Ni tomana o koya, qai kaya o koya, dou sova yani na lomamudou ena matana, baleta na cava? Ni sa noda idrodro na Kalou. E sova. E sova. Sega ni taloca. E sega. E totoka na vakanananu oqo ni ka e vakarautaka tu na Kalou vei keda ena veigauna ni bula dredre eda dau lako curuma. Macawa sa oti eratou veitalanoa tiko baleta na ivukivuki ni masu, e? E qai veitalanoa tiko na veitalanoa ni ivukivuki ni masu, ka bibi taudua ko era sarava tiko mai na Kalou, ko na loma ni ca. Loma ni tamata. Ko na loma ni tamata. E qo tou sa mai raica qo, tou na ko seki ko na loma ni tamata qori. Ko na ivukivuki beka ni masu, o tekiduru, taubale, tucake, davo, e? Ka kece ko e caka tiko qori, ko rogo levu, ko sigi rogoci, masu lo. Ia o sova tiko kina na cava? Na loma. Na loma vua na Kalou, e? Ko e vakasama vinaka me caka na veisiga, sova e matana, qai tukuna o koya, baleta na Kalou ga ko noda idrodro tiko. Au nanuma tiko, e vaka ga ko tukuna na Same tiko ga 24, e? De vinaka me wilika mada ga ni bera ni tou toso. Kea, nei Jiova ko vuravura, ka kece ga sa tu kina, a veivanua kei ira era sa cava? Kei ira era sa tiko kina, e? Kena ibalebale, sega ni dua na ka eda na cava? Ni da tiko ena nona vuravura, ka kece ga e tu kina, koya ko e bibi tiko kina. Meda solia tiko noda vakararavi vei vua na Kalou. Baleta o koya lewa. Na ka ko tou leqataka tiko qori, ko na ka qori ko tiko ligana o koya. Okay. Tou dolava na nodatou veitalanoa, ra veiwekani. De vinaka me tou na sarava mada. Ulutaga na vavalagi tou na ko practical, na kena vakayacori sara ga na cava? Na masu. Na masu. Na vanua e vakayacori kina, na draki ni bula e sotavi tiko, na ivakarau ni yalo e sotavi. E? E gauna vinaka se gauna ca, e rawarawa se dredre, rarama tu na bula se butobuto. Tou sarava mada eso. Okay. Dua na bula, tou vakarau raica qo na bula, na kena bulataki na masu, e? Da sega ni kila, da veitalanoa tiko qo, tou sega ni kila tiko na draki dina ni bula ni masu. Eda dau lako curuma. O ni dau masu se sega, se o masu vavica, na cava soti ko masulaka, na gauna ni nomu masu. Ko kece ya tou na tovolea me tou raica nikua, e? Ke vinaka qo o Ilaija, o Ilaija, sotava sara tu ga qo dua na gauna dredre. Ke qo na gauna vaqarai tiko kina o koya. Vata vaqarai koya tiko. Vaqarai koya tiko e Yapi. Yapi. Ke tobo qo ra dau kaya na gone, au na vuciraki. Ia o koya, e dro tu qo o koya. Dro tu sa vica na yabaki. Tolu veimama sara tu ga na yabaki, vuni tu o koya, e? Maroroi koya tiko kina na Kalou. Oti ya, Matanitui wase 19. Qo me ra sa qai mai sota. Matanitui wase 18, koya na itukutuku tu na koya. Ena sega ni tau na uca se lutu na cava? Na tegu. Na tegu. Na cava ga niu sa qai tukuna io. E? Ia qo, wase 19, ratou sa na mai sota. O koya, koya e beitaki tiko ni vakatubu ca tiko, vakavuna tiko na leqa. E? Vata kei koya, koya vakavu leqa dina tiko. Qai via vunitaki koya tiko me cava? Ni o koya e vinaka tiko. Ko na tolu. Okay, Matanitui wase 18. 19, e? Tou sa raica 19. Dou sa, de vinaka me tou wilika mada ga vata ga ni vica na tikina ni bera ni tou. A tikina? Okay. Qo na gauna rau sa mai, sa lai vuni o koya. Tou de vinaka me tou wilika mai na Okay. 10, vosota, kena 18, e? 18. Okay, wase 18, wase 18. Sa bogi vuqa, sa qai yaco mai na vosa i Jiova vei Ilaija ena ikatolu ni yabaki ka kaya, mo lako mo rairai mada vei Eapi, kau na vakatauca tale na uca ki vuravura. E? Qo me lako o koya vei koya, koya cava? Koya leqa tiko. Koya leqa. Vei koya, koya vaqarai koya tiko mai me moku. E, me moku tiko koya. Me sa qai tukuni tale qo vua, lako yani vei koya. Sa lako tikina e 2, sa lako ko Ilaija me rairai vei Eapi. Sa ka levu na dausiga mai Samaria. Sa kacivi Opetaia ko Eapi, o koya ka lewa na lewe ni vale. Sa rerevaki Jiova vakalevu o Opetaia. Tikina e 4. Sa yaco e liu ni sa vakamatei ira tiko na parofita i Jiova ko Jesepeli, sa kauta e le 100 na parofita ko Opetaia ka vunitaki ira vakaya 50 ena qaravatu ka vakani ira ena madrai kei na wai. Sa kaya vei Opetaia ko Eapi, mo lako voli ena vanua ki na mata ni waivure kece ga kei na uciwai kece ga, de daru na kunea na co me vaka, me de, vosoti au. De daru na kunea na co me vakabula na ose kei na miuli, me kakua ni mate kece na noda cava? Na noda manumanu, e? Ke raica na qo na veitalanoa ni leqa ko sa yaco tiko na vanua qo. Koya qo ko beitaki tiko kina na tamata qo, na parofita ni Kalou o Ilaija, e? Okay, sa qai lako na veitalanoa, ratou sa qai mai sota. Ni sa qai mai caka na vakacabo isoro, me na caka i vei? Ulunivanua. Me caka na ulunivanua, e? Tou lako tikina 16, sa laki tavaki e Eapi ko Opetaia, sa tukuna vua, sa laki tavaki Ilaija ko Eapi. Ia ni sa raici Ilaija ko Eapi, sa kaya vua ko Eapi, ko iko beka ko koya ka vakararawataki ira na Isireli? Ai, qo dua na vakacibi valu vakarau caka qo, 18. Sa kaya ko koya, au sa sega ni vakararawataki ira na Isireli. Ko i kemuni ga kei na mataqali i tamamuni, ni kemuni sa biuta na vunau i Jiova, ka sa muri ira na Peali, e? Kece ko na veitalanoa qo, ko qo qai caka kina na bosebose, me sa mai caka na vakacabo isoro i vei? Ulunivanua. Ulunivanua. Kameli. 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 Tala, vosoti, sa qai yaco na ulunivanua qo. Ena vukudra ra sema tiko mai. Sa tekivu na vakavala Kalou, da rawa ni kaya na ulunivanua. Sa soli na galala, mera sa tekivu, mera masu. Na ikumukumu nei Peali. Kumukumu sara ga. Na ikumukumu. Sa tekivu na nodra qoqolou mera masu ena nodra tagici Peali me vakatakilai koya ni o koya na Kalou dina. Ena siga taucoko era masu kaya mai, e sega ni lutu na bukawaqa me tiloma na nodra icabocabo ni soro. Sa gauna me sa masu kina o Ilaija. Totoka vei au na vakanananu e kaya tiko na iMatai ni Tui na wase 18. Ena tikina e 36 ki na 38, wilika wale ga. Ia na gauna sa dau vakacabori kina na isoro ni yakavi, sa toro kina ko Ilaija na parofita ka kaya, kemuni Jiova na Kalou i Eparama, kei Aisake, kei Isireli, me kilai mada edaidai ni kemuni sa Kalou e Isireli, kau sa nomuni tamata tale ga ko i au, ka ka sa nomuni vosa, ka'u na cakava kina na ka kece ga oqo. Mo ni rogoci au Jiova, mo ni rogoci au. Me ra kila na tamata oqo ni ko sa Kalou, ko i kemuni Jiova, ka ni kemuni sa saumaka tale ga na yalodra. Tikina e 38, sa qai lutu sobu mai na buka waqa i Jiova, ka kania na isoro kama, kei na buka, kei na vatu, kei na kuvu ni qele, ka dramica na wai ena ikeli. Se bera na masu, sa tukuna na parofita o Ilaija, na va na saqa wai. Sa tu na icabocabo ni soro, sa tu na isoro, sa qai kau mai na wai, va na saqa wai, sova. Sa maca se tukuna tale o Ilaija, vakarua, vakatolu. E vakatolutaki na va na saqa wai ya. 12 na saqa wai. Na gauna ga e cavuka kina na masu nei Ilaija, e lutu mai na buka waqa mai lomalagi. E vakama na isoro, e sega wale ga ka dramica na wai koya e sova tu ena icabocabo ni soro. Vakatakila vei ira na duri tiko ena ulunivanua ena siga oya. Ni Kalou dina na Kalou e qarava tiko na parofita o Ilaija. Dua na veibolebole e cakava toka o Ilaija, e? Tukuna koya vei iratou, e, ko na Kalou, koya na sauma mai na masu, ena tala mai na buka waqa. Na nomu ni sa cakava o Ilaija. Ra veiwekani, na rua na ulutaga sa oti ena macawa ni liu, e tarai tiko kina baleta na iVola Tabu, e? I ke e laurai kina na nona veikilai tiko o Ilaija vata kei na nona Kalou. E kila vinaka toka ena ivola. Ena qo na Lako Yani wase 24 tikina 17, e. Ia na serau i Jiova sa vaka na buka waqa sa caucaudre na kena irairai ena dela ni ulunivanua, ni ra sa raica ko ira na Isireli. E? E buka waqa cava o Jiova? E buka waqa caucau. Kena ibalebale, kevaka na Kalou ena sauma mai na masu, nona tala mai na buka waqa, na Kalou sara ga e cava? E siro sobu mai, siro sobu mai. Amen. Me vakama na isoro. Io, na isoro. Koya oqo, koya tiko ni sa qai masu o koya, e lutu sara ga na cava? Buka waqa. Na buka waqa. E sega wale ga ni vakadonuya na isoro. Na vatu, na wai, na kuvu ni soso. E curuma vata. E? Era qai kaya na tamata, e dina ga sa Kalou o cei? Na Kalou ko Jiova. Kalou ko Jiova. Sa Kalou o Jiova, e? Kena ira veiwekani, vica na vakasama de vinaka me tou raica vata toka. Dua na, okay, me wilika mada na Jemesa, e? Jemesa wase 5, tikina 17. Na balavu ni gauna koya e sega ni tau kina na cava? Na uca, e? Na uca. Okay, eda qo, Jemesa wase 5 tikina 17, sa tamata vakataki keda sara ko Ilaija. Sa masu vagumatua sara me kakua ni tau na uca. A sa sega kina ni tau na uca e vuravura. Sa oti mada na yabaki 3 kei na vula 6. Jemesa na kena wase 5 na tikina e 17. Ka na kena rogo, sa vakataki keda sara ko Ilaija. A sa masu vagumatua sara me kakua ni tau na uca. A sa sega kina ni tau mai na uca e vuravura. Me sa oti mada na yabaki 3 kei na vula 6. Ra veiwekani, ena vuku ni vakasama ya e matata tiko i ke na vakanananu via vakaraitaka tiko na Kalou ena ivola, e? E sega ni ka vou. Koya yani kemudou turaga, ni da dau vakaraica tiko keda, koya oqo ka dau kaya mada na Joni wase 1, e? Joni wase 1, nodra lako mai na tamata ko ra talai mai me ra mai tarogi Joni. Eratou tarogi koya, ei, o iko o Ilaija? E? O iko o Ilaija? Na vuku ni vakasama, de vinaka meu raica ga ni vakatotolo, e? Okay, mai na Joni wase 1, tikina e 21, sa ra tarogi koya, ko cei tale, ko Ilaija beka? Na kila tiko era dodonu me lako mai o cei? Ilaija. O iko na Ilaija qo, e? Sa qai tukuna sega, o iko beka na parofita koya? Okay. E lako tiko mai vei na vakasama, vakasama e lako tiko mai na Malakai wase 4, e? Malakai wase 4. E lako tiko mai kina taro, tikina e 5. De vinaka me tou raica ga, me ra matata tiko vei keda ra veiwekani, na cava na veitalanoa e vakayacori tiko. A qai tukuna o koya, raica, au na talai Ilaija na parofita vei kemudou e liu, ena qai lako mai e muri na siga i Jiova levu ka rerevaki. Okay, na vakatotolo sara ra veiwekani. Tou raica na veitalanoa qo e vakayacori tiko, qo e semati koya tiko vata kei Jisu, e? Okay, raica Jisu, nona mai veiqaravi o koya ni bera ni cabe Kalivari, yabaki vica? Koya e tolu veimama na yabaki, cabe o koya i Kalivari. Tolu veimama na yabaki, sega ni tau na uca, cabe o koya i vei? Na ulunivanua o Kameli. Vakacabori na isoro, biu sara qo na isoro. Saumi na masu, lutu mai lomalagi na buka waqa, na gauna i Ilaija. Sa na qo tibi na liva. Okay? Tadola na ibulubulu. Kaya ira tamata mai na gauna i Ilaija, dina ga sa Kalou o Jiova. Sa na qo vakadinadina kina e dua na cava? Dua na sotia, turaga ni valu, tukuna o koya, e dina ga sa tamata yalododonu na cava? Na tamata qo, e? Ra veiwekani, tou raica tiko na vakasama qo, ia tou mai semata tiko na vakasama nei me baleta Ilaija. Na nona lako koya me masu, e? Dau kaya ira na turaga. Talatala, vakacava mada kevaka me a sega ni lutu mai na buka? Ke o na duru iko Ilaija. Kedaru, oti sa me lutu na buka nikua. Oti sa qai sega ni lutu na buka. Cava na cakava mai cake? Na viavia, dua na kena carata sota sara ga. Dua na mata veitaucici vinaka, e? Dua na veitaucici vinaka na caka, na vaqarau bula. Ia o koya sa kila tiko o koya na dredre tiko matana. Ia o koya se boletaka ga o koya me na cava? Lutu na buka. Buka. E cava na nomudrau kaya, dratou sa kaya, e cava e kila tiko o koya baleta na Kalou, ni Kalou buka waqa, e? Na bolebole ni cava? Na lomana. Na bolebole ni lomana. Ni na vakaraica na veiwekani. O Ilaija sega ni tu ga sa masu. Koya sega ni tu ga me vaka, okay, au sa na masu. Okay. E na tikina e 30. Sa kaya vei ira kece, na gauna sa sova kece kina na wai ko vakamacalataka tiko talatala. O koya qai wawa tale tu. Na cava e waraka? Tikina e 30. Sa kaya vei ira na tamata kece ko Ilaija, ni toro mai, ni toro mai vei au. A ra sa toro mai ko ira na tamata kece ga. A sa vinakata ko koya, a vakavinakataka ko koya ni cabocabo ni soro talaraki. Sa kauta ko Ilaija na vatu e 12. E caka na ka kece ko e cava. Io. Ka qai lako na tikina e 36. Ia ena gauna sa dau vakacabori kina na isoro ni cava? Ni yakavi. Ni yakavi. Sa qai toro kina ko Ilaija na parofita ka kaya, kemuni Jiova, na Kalou i Eparama, Kalou i Aisake, na Kalou i Isireli, me kilai mada edaidai ni kemuni sa Kalou e Isireli, ka niu sa nomuni tamata tale ga ko i au, ka sa nomuni vosa, kau sa cakava kina na ka kece ga oqo. A tukuna o koya vua na Kalou, raica, o kemuni ga. Lakolako qai ra via vagolea na cava? Na credit, na, e? Na lagilagi ni kena sega ni tau tu na uca oqo vei cei? Ilaija. O koya, matadra sara ga sa tukuna o koya, sega. A nomuni vosa ga koya yaco kina oqo. Sega, yali sara ga ke o cei? O koya. Yali ke o Ilaija. Okay, na vakasama, me cabori na isoro ni yakavi. A rauta tiko na 3 na kaloko na yakavi. Qori na gauna tale ga ko vakamatei kina na lami mai vei? Mai Ijipita. E, na Lako Yani wase 12. Tikina e 6 kei na 7. Digitaki mai na ikatini ni siga, ra qai maroroya tiko me yacova na ika-14 ni siga. Me qai vakamatei na kena yakavi. Ko ra kena dra qai boro i vei? Tou lesu tale ena were o Iteni, na gauna vaqaqai rau kina na Kalou. Tukuna e vaqarai rau na vuda ena gauna ko vakatokai o mudremudre na siga. Mudremudre na siga, e a loma ni bai ni via 2 na kaloko ki na dromu ni siga ena yakavi. Kena ibalebale, e lako tu ga na gauna ko dau cabori kina na isoro ni cava? Ni yakavi. Ya na vuna e tiko kina na cabori ni isoro. Ko na gauna ya ko cavuka kina na icegu ni Jisu. Mai vei? Mai Kalivari. E? E rubi toka mai na mataka lailai, rauta na 9 na kaloko na mataka lailai, ni ikatolu ni aua, me yacova na yakavi. Ko qo kemudrau na itokani, na nodra bula ni masu eso, e? Vaka drau sa kaya tiko ena duru, ke o kedatou ya. Masu ga vaqo, sa sega ga ni lutu mai. Viritaki sara ga na tau. Viritaki tale, dua na matavicicivi bula na caka, e? Okay, ya na masu nei cei? Nei Ilaija. Tala, e saumi na nona masu. E saumi na nona masu. Vuqa beka vei keda na veiwekani vakarorogo tiko mai na noda gauna ni veiwasei nikua. E lako curuma tiko beka eso na gauna dredre me vakataki Ilaija. Au wilika wale ga na vakasama e koto ena Same na wase 66, na tikina e 19 kei na tikina e 20. Se vakacava na dredre eda dau lako curuma, kaya tiko o Tevita ena nona volavola ena Same 66, na tikina e 19 kei 20. Ia sa rogoci au vakaidina na Kalou, sa vakarorogo ki na domo ni noqu masu. Me vakavinavinakataki na Kalou ni sa sega ni biuta tani na noqu masu, se na nona loloma vei au. Se vakacava na gauna dredre ni bula edaru lako curuma tiko nikua. Vakadeitaka vei kedaru na lesoni ni Kalou e tu vakarau me rogoci keda, me vakataka na nona sauma na masu nei Ilaija na parofita. Na. Au via kuria ga na talatala na Jeremaia na kena wase 33 na tikina e 3. Tikina tiko vaqo me wilika mada vei kedatou. Mo tagi mai vei au, kau na rogo yani vei iko, ka vakatakila vei iko na ka levu ka dredre ni kilai, ko sa sega ni kila. Kila, qasenivuli, na talei na nona vosa ni yalayala na Kalou. Na promises ya e sa biuta rawa tu ga. So na ka ga keda vinakata meda cakava me noda na vosa ni yalayala ya, meda vakabauti koya vakavinaka. O koya sa tadola tu na ligana. E dua e tagi, ke dua e tagi, e tiko vei koya na yalo ni gadreva. Ke balebale ke daru vinakata me nodaru na madigi oya, a dua na ka me daru tagi ga vua. Baleta na gaunisala ga ni nodaru veitalanoa vata kei na Kalou is through prayer, e? Na gaunisala ga ni nodaru tagi, se nodaru via veitaratara kei na Kalou, na nomu masuti koya. Ena qai vakatala mai o koya me na sauma na nomu masu, ena nomu wilika na nona vosa. Sau ni taro tiko na nona vosa. Mai na ka sa dau cakava oti. Mai na ka sa dau cakava oti. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Maciu wase 7, tikina e 7, e? Maciu wase 7, ka tikina e 7. Dou kerekere, ka na soli vei kemudou. Dou vakasaqara, ka dou na kunea. Dou tukituki, ka na dolavi vei kemudou. Okay, raica na vakasama. Ia, sa tiko ya na vosa ni yalayala. Qai so na gauna tou sa tukituki yani. Qai sega ni dola mai. Tou sa kerekere tiko, kacikaci tiko yani, qai sega ni cava. Sega ni dua e rogo tiko mai. Io. Vakasaqaqara qai sega ni kune. So sa dau kaya, au sa oca tiko ga qo na masulaka, sa drakusi ga qo na duruqu, na levu ni cava, na levu ni masu. Cava na nomudrau rai na turaga? Vei ira tale ga na sema tiko mai, de ya tale ga na vanua da dabe tiko kina, da lewe vuqa. Ena levu na noda dau vakatakekere, so na gauna sa da dau nanuma kina o keda me lai vaqarai tale mai so na daumasu, e? E cava, me so ga sa mai masulaki keda ka sega ni vakarorogo na Kalou ena ka baleti iko. Iperiu na wase 10 na tikina e 36. E kaya vaka oqo: Ni sa yaga vei kemudou na vosota, mo dou cakava na ka sa lewa na Kalou, ka me nomudou kina na ka sa yalataki. Vinaka. E gadrevi me da dau vosota. Na Kalou e vinakata me dau raica tale ga na vakarau ni lomada. Ena gauna eda dau kerekere kina, ena gauna eda dau cikiciki kina. So na gauna eda dau kerekere tu beka ga me rawa. So na gauna e dau vinakata na Kalou me dau raica na ivakarau ni noda vakabauti koya na Kalou. Na vakanananu e koto ena lesoni e vakaraitaka tiko na ivola ni Iperiu. E gadrevi me da dau vosota, me tiko na yalo ni vosota, me laurai na vakabauta dina. Ka vakauasivi na gauna eda masu kina, na Kalou e dau via raica ni da masuta tiko na veika eda gadreva e loma tiko ni Kalou. Okay. Vinaka vakalevu, e, na vakasama vakaraitaka tiko talatala. Masu me vaka na loma ni Kalou. Okay, e qo na vakasama sara ga ya, tiko qori na Maciu wase 6 tikina e 10. Ko na masu ni Turaga. Me yaco na nomuni lewa. Me caka na lomamuni e vuravura, me vaka sa caka mai vei? Lomalagi. Kua ni o via kerea me cakava e dua na ka na Kalou. Ke o kila vakavinaka me vaka vakaraitaka tiko brother Nadura. Raica na iVola Tabu, mo kila na ka mo kerea. Lakolako, o qai kerea tiko e dua na ka e sega ni donu ena cava? Mata ni Kalou. Ena mata ni Kalou, e sega ni rawa ni donu. Sa qai tukuna vaqo o koya. Sega, me yaco ga na nomuni lewa, me caka na lomamuni e vuravura, me vaka sa caka mai lomalagi. Kena ibalebale, kua ni o kerea vua na Kalou me cakava e dua na ka, ke sa tukuna rawa tiko o koya na nona vosa, ni cava? Ni sega. Ni sega ni rawa. E? Qasenivuli, levu na gauna na noda masu sa dau baleti keda ga. Au vinakata me rogoca na Kalou na noqu masu, meu cakacaka vinaka. Au na vinakata me masu, me rawa ni rawata kina e dua na ilavo vinaka. Au vinakata me rogoca na Kalou na noqu masu, baleta niu vinakata meu lako i valagi. E? E so na masu eda dau cakava, sa dau baleti keda ga. E? E ka na, o masu yani, kena isau sa tokarogo e lomamu, kena isau sa tokarogo e lomamu. O sa kila vinaka tu iko, ena sega sara ga ni yaga vua na Kalou na masu o cakava tiko qo. Kena ibalebale, ni da dau masu, na noda, na vakarau ni masu, na noda motive, na Kalou kila vinaka tu na lomada. Tukuna na vosa ni Kalou, ke dua e via muri au, me self deny, e? Kua ni muria na lomamu. Kua ni muria na lomamu, e? Colata na nomu kauveilatai ka muri au. Balebale sa rui bibi kina na tikina oqo, me dau veivakananumi vei keda. Ke o masu, masu ena yalodina, ena kila o iko, ena yaga vua na Kalou, e yaga tale ga vei iko. Vinaka vakalevu na vakasama, vakasama dina, vakasama, e? E qo ni lako mai na Same 68, tikina e 18. Kaya tiko na vakasama qo, O ni sa lako ki cake. O ni sa vakabobulataki ira na bobula era lewe vuqa. O ni sa rawata na isolisoli me nodra tamata. Io, me nodra na dautalaidredre sa tiko vata kei ira ko cei? Ko Jiova, e? Okay, vosota, 66 tikina 18. Wilika tiko na 68. Kevaka kau goleva, io, 66 tikina 18. Kevaka kau goleva e lomaqu na ivalavala ca, ena sega ni rogoci au na cava? Na Turaga. So na gauna dau wawa masu, tukuna o koya, kevaka ga iko goleva tiko e lomamu na cava? Na ivalavala ca, ena sega ni rogoci iko na cava? Okay, na taro kei dua na taroga. Ia kevaka ga e so tukuna, au cakava tu qo, masu, rogoci. O cei o sauma tu mai na masu? Sega ni ra sauma mai na masu. Ia, e dua e sauma tiko. Ia. E? Na gauna ya, ko sa qai, e na gauna Maciu wase 7, tikina 21, lako sobu mai. Ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi ko ira kece ga sa kaya vei au, Turaga, Turaga. Ko koya ga sa cakava na loma i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. 22. E levu ga era qai kaya vei au ena siga koya, kemuni na Turaga, na Turaga. Keimami a sega li ni vakavuvuli ena yacamuni, ka vakasevi ira na tevoro ena yacamuni, kitaka na cakacaka mana e vuqa ena yacamuni? Ia kau na qai tukuna vei ira, au sa sega sara ni kilai kemudou, dou lako tani vei au, ko i kemudou sa dau kitaka na cava? Ivalavala. Okay. Same 66, tikina 18, sega ni rogoci kevaka eda cava, goleva e lomada na cava? Na ivalavala ca. Ia. Kevaka o vaka sara tu ga ya, ka kece ga iko nomu kerekere, tomana tiko ga nomu gaunisala. Qai rogoci tiko nomu masu, o cei rogoca tiko? Sa dua tani tale sa cava? Sa rogoca tiko. Ra veiwekani, a na ka meda qaqarauni tiko kina. E dua tale e sa vakarorogo ka vakayacora tiko na veika o iko kerea tiko. Vakasama oqo, so na gauna da dau nanuma ni sega ni rogoci, ia e vica na vakanananu ko e tiko, e? Joni 17, 15 tikina e 7. E? Tiki ni vola kilai levu. Dou tu vei au, au vei cei? Tu vei kemudou. Dou tawase tani vei au? Sega ni rogoci. Kena ibalebale na noda leqa sa baleti cei? Baleti keda. E baleti keda tiko. Ko sa gauna vaka me dou, e? Okay, ni kakua ni cudruvi keimami, me vaka keimami sa sega ni cava. So na gauna keda dau kerea o keda na veivosoti kei na loloma ni Kalou me ologi keda. Ena gauna vata ya eda sega ni sereki ira tiko kina eso na tacida. Ko eda vakila ni ra a cala vei keda. E? O kerea ga na cava, na veivosoti. Io, sega ni rawa ni o veivosoti. Io, mo vosoti ira na so ko eda tawa, ko era mai tawa tu na noda bula. Tou tomana mai na vakasama ya. Na gauna veivakavulici nei Jisu, na bibi ni masu. Na bibi ni masu. Tou na lako mai na Maciu wase 6, ko tou a tara tiko mai, ai? Vica tale na vanua e laurai tiko na qaqa ni masu. Okay, ra veiwekani, ko qo so na gauna dau rogo tiko na masu. Ko dau tiko na masu ni cava? Masu ni Turaga. Masu ni Turaga, e? Okay. Okay, tou raica mada na tikina e 9, e? De vinaka me tou tekivu mai na tikina e 5. Maciu wase 6 tikina e 5. Ia ni ko sa masu, o kakua ni vakataki ira na dauveivakaisini, ni ra sa vinakata me ra tu ena veivale ni lotu kei na veitutu ni sala, ni ra masu, me raici ira kina ko ira na tamata. Sa kaya vakaidina vei kemudou, sa tu ga vei ira na kena isau. Ia ko iko, ni ko sa masu, curu ki na nomu loqi. Ia ni ko sa sogota na kena katuba, masu vua na Tamamu sa tabogo, ia na Tamamu sa raica na ka e vuni, ena sauma votu vei iko. Lako mai na tikina e 7. Ia ni dou sa masu, kakua ni vosa balavu wale ga me vakataki ira na tawa lotu, ni ra sa nanuma era sa rogoci, ni ra sa vosa balabalavu. O koya mo dou qai kakua ni vakataki ira, ni sa kila e liu na Tamamudou na ka sa yaga vei kemudou, sa muri na nomudou kerekere vua. E sa. Tikina e 9. Tiko mo dou qai masu vakaoqo. Tamai keimami mai lomalagi. Keimami mai lomalagi. Ke cava na nanumi keda? Liu ga vua na Kalou. E liu vua na Kalou. Talanoataka so koya e dua na veiwekani. Ni vaqo, qo na veitalanoa ni loma ni vuvale qo. E Tamada na Kalou. Vakaraitaka tiko na veiwekani ni noda semati keda vua na cava? Io, na matama ya qai tukuna vaqo o koya. Tamai keimami mai lomalagi. Na cava me vakabibitaka sara kina ko Tamai keimami mai lomalagi? Baleta ni cecere cake. E cecere. Joni wase 8, e dua tale e tiko tale qo. E? De vinaka mo wilika, e? Tikina 44, sa lako tiko na veitalanoa. Jisu vata kei iratou na, kei ira na lala Jiu ko ra mai vakacaqai koya tiko. Sa qai kaya o koya, a tamamudou na tevoro, dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou. A raica? Tukuna vaqo o koya, ena masu mo cakava na loma i cei? Kerea na ka e vaka na loma ni Kalou. Ia so, ko tou Tamai keimami. Da cakava na lomana. Ko tukuna o koya, vakarorogo, Tamai keimami mai lomalagi. Lakolako, dua tani e rogoca tiko nomu cava? Nomu masu. Nomu masu. Me vakarokorokotaki na cava? Na yacamuni. Na yacamuni. Na cava e talanoataka vei kedatou ya? Ke vakarokorokotaki na yacamuni. Okei, na veidokai. Na yaca e salavata mai kei na cakacaka e cakava na Kalou. Ke bau cakava tiko na ka me vaka na ivakamacala se italanoa ni yaca ko e vakatokayacataki kina o koya. Dua na yacana dau vakatokai koya kina o Yahweh Gemula. Na Kalou dau veisausaumi. O koya nona itavi me cava? Nona itavi me sauma. Me nona itavi me sauma na ka ko yaco vei iko. So na gauna keda sa dau via sauma. Okei, tou tomana sobu mada na masu ya. Okei, solia mai vei keimami na cava? Siga oqo. Na kakana e rauti keimami. Okei. Vola Tabu vakayagataka toka kakana e yaga. Ke mani tiko so na ka, io na vakasama rauti keda, na vakasama ni daily supply. Na ka me baleti au nikua, e cava? Me rauti au. Me rauti au. Kua ni au sa via binia me baleta na cava? Siga ni mataka. Ke me baleta, vakaraitaka tiko na bula na noda vakararavi. Ni da vakararavi tiko ga veisiga vua. Me na kequ ivotavota ena veisiga yadua. Vaka na tikina tou yavutaki tiko kina, e? Masu, talaca tiko vua na lomamu ena cava? Ena veisiga kece ga. Ke lako sobu. Tamana sobu i ra, qai kakua ni cudruvi keimami ena vuku ni neimami cava? Ivalavala. Me vaka keimami sa cava? Sega ni cudruvi ira era sa ivalavala ca. Levu vica vei keda tiko qo, keda rawa ni kaya, o, yau qori. E? Koya dau kaya tiko kemudrau na turaga. Kila na rerevaki ni noda dau veisuka tiko eso ena noda bula, ena mada, e? Ke ko na lomamu ga qori, ko tukuni ko na qaravi koya kina na Kalou, masu. Na lomamu cava ko qaravi koya kina na Kalou, ni dua na rumu tiko ga e lomamu qori, ni ko veisuka tale tiko kina e dua na kaigasu. E? Ra veiwekani, de so e sema tiko mai. So na gauna rawa ni sega ni dau rogoci na noda masu. Baleta beka ni so na gauna eda sega tale ga ni sereki ira na tacida era bula wavoliti keda. Ena vuku ni vakasama ya, veibolei tiko kina na tiki ni gauna oqo. Ne? Da dau yalo savasava, da sereki ira eso eda nanuma ni ra cala vei keda. Kena vuku ni vakasama ya, na nona veivakavulici tiko o Jisu, e? Kakua ni cudruvi keimami. Okei, kakua ni kauti keimami ki na cava? Vere. Ki na vere. E? Oqo me tukuna ni keda tamata cava? Tamata druka. Tamata drukadruka, e? Sa kua ni kauti au na vere, baleta au qo tamata drukadruka, au qo tamata malumalumu, lakolako ga au na cava? Bale. Bale. E, ena ka ni masu, ia. E vakatara na Kalou mo lako curuma. Ia, ka vinaka ni o koya e sega ni cava? Sega ni biuti iko mo lako duadua, e? Io. Koya e lako vata kei iko. E tukuna o koya, okei. Tomana sobu. Ni sa nomuni na lewa, kei na kaukauwa, kei na vakarokoroko ka sega ni mudu. Emeni. Ia, vakalesuya tale o koya, nona tiko na Kalou na lewa, nona na vakarokoroko, qai solia o koya na gauna e cava? E tawamudu. Tawamudu. Io. Ko qo noda qaqa ni masu keda veisiga, e? Ia, veivakavulici kina Turaga me rawa ni lewe ni noda masu. So na gauna sa rawa ni keda sega ni qaqa rawa ni ra veiwekani. Sa rawa ni vaka tu ga me dua ga na tiki ni veitalanoa, e? Oti ga na masu, a caka na masu ni cava? Masu. Masu ni Turaga, io. E cava, e ka dina se vaka sa ivalavala tiko ga ni lotu? So na gauna da rai mada ga, raici ira na wekada, da veitalanoa. E cava, e galala tiko na lomamu, se so vei ira qori ko kila ni sega ni donu tiko na nomuni veiwekani, e? E davo tiko vakaca. E ke bale cava rawa ni caka? Caka kina e dua na ka. Okei, tou tomana na nodatou veitalanoa, e? Tou sa lako mai qori na vakasama ni baleta na masu ni Taniela. Wase e 9, tikina e 4 kei na 19. Na vakasama ni noda vakavinavinaka, na noda vakatutusa, e? Noda vakatakekere. Vata, vosota, na noda veivakacaucautaki vua na Kalou, na noda kerea na veivosoti, na noda kerekere, vata kei na noda vakavinavinaka. Okei. E vei kemudrau qo drau nanuma ni dua dau levu na dau cakava tiko? E levu ga na noda kerekere. Kerekere, o tamani kerekere, tamani kerekere, e? Shopping list sega ni mudu. Sega ni mudu. Rawa ni lailai tale na page ni. Levu beka na masu nikua sa levu tu ga na kerekere. Kerekere. E, sa lailai. Sa sega ni e dodonu me da dau Vakavinavinakataka mada e liu na Kalou. Qai muri na noda kerekere. Sa kerekere qo, na noda mai torova na Kalou na mau, sa vakasama ga ni mai rawa ka, e? Rawa ka. Meu rawata so na ka. So na ka. Na ka au vinakata. Mo vakayalia so na ka? Vakauri sa bau dredre sara. Vakadre. Ko na vakayalia na noda loma ca, na ivalavala ca, na duidui dau tiko, na noda sega ni dau sereki ira na wekada. Na bula ni noda vakararavi vua na Kalou, e? Rawa ni da rawa ni nuitaki keda tiko ga. Ko so na ka mo vakayalia rawa ni qai rawa ni nomu na cava. Okei, na veivakalougatataki ko dau tagica tiko. De vinaka me tou raica ga vata tale wase 9 ya. Ni Taniela, e? Wilika mada ga na tikina e 4, tou raica mada ga vei na tikina. Okei, na Arulori na dua. Taniela wase 9, tikina e 4. Ia kau a masu vei Jiova na noqu Kalou, ka vakatusa vua, ka kaya, Kemuni na Turaga, na Kalou levu ka rerevaki, ka vakabauta tiko na veiyalayalati kei na loloma vei ira na lomani koya, kei ira sa vakabauta na nona ivunau. Isa. Tomana sobu. Keimami sa valavala ca, ka sa cala, ka sa caka ca, ka sa talaidredre, ni keimami sa vuki tani mai na nomuni vunau kei na nomuni lewa. Tikina e 6, keimami sa sega tale ga ni vakarorogo vei ira na nomuni talatala na parofita, era vosa ena yacamuni vei ira na neimami tui, kei na neimami turaga, kei na neimami qase, kei ira kece ga na lewe ni vanua. Eda na vakasama qori, koya sa tauri koya vata kei ira na cava? Na wekana, biuti ira vata koya, ni o ira ga era cava? Era cala. Oti ya koya sa qai tomana sobu koya. Eda na vosa vakayagataki tiko qori, vinaka me tou na wilika na tikina e 10. Keimami sa sega tale ga ni vakarorogo ki na domo i Jiova na neimami cava? Kalou. Right, ko na domo i Jiova na neimami Kalou. Koya oqo na vosa ko cavuta na Kalou e gusuna. Kei koya oqo ratou vakatoka tiko o ratou, koya oqo na commandments, na mitzvot, e? Mitzvot na nona ivakaro kece ko biuta na Kalou. Koya oqo ratou sega ni cava? E, me keimami muria na nona vunau. Vunau. Ko na vunau tukuni tiko oqo na Torah. Torah ko na lima na cava? Ivola. Na lima na ivola. A raica? Keitou sega ni cakava na mitzvot. Okay. Mitzvot ko e plural, sa levu na cava? Na vakamacala ni na mitzvah, vaka nona ivakaro, e, ko na commandments. Keimami sega ni cakava nomuni commandments. Baleta ni keimami sega ni muria na nomuni vunau. Na lima na ivola. Ko sa cava? Ko sa tiko rawa. A na cava, ma vakatekivu kina cava? Vakarua. Vakarua. Qai tukuna vaqo o koya, sa tauca vei keimami ena gusudra kece ga na nona italatala na parofita. Ni qai lako mai ke, koya sa dre mai ke o koya na cava? Na nodratou iVola Tabu koya yacana tiko na Tanakh. T na Torah, lima na ivola i Mosese, o nodra ivola na gusudra parofita sa lako mai kina na Nevi'im. Koya oqo nodra volavola, tekivu mai vei Josua, ko tarai iratou tiko na parofita, e. Kena ibalebale tukuna tiko o koya, ka kece qori sa matata tiko ena cava? Sa matata tiko na ivola. Ko qori ko vata tukuna tiko. Raica lesu na iVola Tabu, mo raica kina na cava na loma ni Kalou ko tukuna. Kerea na ka me vaka na cava? Loma ni Kalou. Me caka na lomamuni e vuravura, me vaka sa caka tu mai lomalagi. Kua ni veikerea vua e dua na ka e sega ni cava? Sega ni dua. Ke o sa kila tu ga ni sa paisoni. Gunu. Sega. E? Mo qai kerea tiko me cava? Me soli. E raica? Okay. Ena rawa ni caka kevaka iko sega ni cava? Iko sega ni kila. Kerea na nona veivuke. Ia kevaka iko sa kila, baleta na ka ga baleti iko. E? Ka mada kevaka o masulaka mada mo dua nomu cava. Okay, sa tukuna o koya, dou veivakalai na waini, dou cudru na yaqona. E? Okay, mo sa ari gunu mateni. Mo mai masulaka. Ena vakadonui iko na Kalou se? Sega. Sega ni rawa. Okay, so na kakana sa tukuna o koya ni tasovasova. Ke sa tukuna o koya ni tasovasova, qai kerea tiko na iko me cava? Me vakasovasova. Me vakasovasovataki. Rawa ni ka. Mo rawa ni kania. Ni via na noda dau vakadonui keda, e? Io, na nomu via moica na cava? Na ka sa biuta toka na Kalou me donu i loma. Me donu. Io, okay, tukuna ke o koya, na vakavinavinaka, veivakacaucautaki o koya, veivakacaucautaki, laveta na Kalou, cakava na vakatutusa, kei na kerekere, kei na vakavinavinaka. Tala, vakacava o keda nikua? Lesoni levu eda vulica tiko nikua ena vakanananu ni noda dau masu. Da masu na noda kerekere, na noda cikecike, levu na gauna eda sa dau tagica tu ga na ka me baleti keda, na noda vuvale, na veika eda gadreva, Eda raica na titobu ni vakanananu ni masu nikua. E gagadre tiko na Kalou meda vakavulici, meda masulaka na ka sega ni baleta na lomada, meda masulaka na ka e lewa ni Kalou ki na noda bula. Me vakayacori kina na lomana. Me vakayacori kina na lomana. Na Kalou e kila vinaka tiko na ka me baleti keda na noda vinaka. Ena sega wale ga ni na rawa ni ciqoma tu na Kalou na veika eda masulaka, ni kila na Kalou ni na vakarusa na lomada, na noda bula, na noda vuvale. Me vaka tou sa veitalanoa tiko kina. Ni tou raica na vakasama ni masu nei Taniela. E tekivu ena kena vakacaucautaki na Kalou. Tarava na nona vakatutusa. Lako na nona kerekere sa qai gole na masu. Nona masu o Taniela e sega ni baleti koya. Se nanumi koya, se kerea na ka me baleti koya. E acknowledge taka o koya na Kalou levu kei na nona veisotavi ena nona bula. Vakatusa o koya na nona bula druka. Vakatusa na nona bula druka na wekana, na nona vuvale. Sa qai tekivu me cikecike o Taniela. Ena Taniela na wase 9, tikina e 16 ki na 16 kei na 19. Lai vakavinavinaka tiko o koya ena nona, na veika sa vakayacora na Kalou ena nona bula kei ira na nona tamata ena veigauna sa sivi, kei na veika sa na vakarautaka na Kalou me na vakayacora vei ira ena veigauna sa tu mai liu. Nikua vei keda na luve ni Kalou eda vakarorogo tiko. Vakavulici keda na lesoni, na gauna ni noda masu, me sa kakua tu ga ni baleti au. Na gauna niu masu, niu kerekere vua na Kalou, vakavulici au meu rokova doka na loma ni Kalou ki na noqu bula. Baleta meu rawa ni vinaka kina. Na Kalou sa rui cecere na nona veivakarautaki, baleta ni sa kila oti tu o koya na vinaka me baleti keda. E levu na gauna, me vaka tou sa veitalanoa tiko kina, na noqu leqa, na kena sega ni saumi na noqu masu nikua, na kena dau bera beka na saumi na noqu masu, e sega ni baleta ni sega ni via sauma na Kalou na masu. Na leqa e tiko ga vei au, baleta ni cala tiko na ka au kerea vua na Kalou. Jemesa, sota, Jemesa wase 4, e? Wase 5 tikina e 16. Jemesa 5:16. Kua o koya, dou dui veivakatusa na nomudou ivalavala ca, ka veimasulaki, e? Mo dou vakabulai kina. Baleta sa yaga vakalevu na nona masu gumatua na tamata yalododonu, e? Lakotaka na vakatutusa, na lako ni noda veimasulaki. Qai lako mai vua Filipai wase 4. Filipai wase 4, ena tikina e 6. Dou vei kemudrau sa raica? Okei, qo na ka e tukuna. Dou kakua sara ni lomaocaoca ena ka kece ga, me vakatakilai vua na Kalou na nomudou kerekere ena masu, kei na daucikecike, kei na vakavinavinaka. A toro, e? Kena ibalebale, na noda masu vua na Kalou, ya na lewe ni noda vakanananu. Era veiwekani, na ririko levu e tiko na masu veitalanoataki tiko qo, na yalo ni noda dau nanumi keda ga vakataki keda. Na nomu kerea, se na nomu, e sega ni ca na iyau, keitou tini tukuna tiko qo ni ca. Ko lai binia vei iko me ka ni cava. Na cava na vuna e vinakata kina na Kalou me vakalougatataki iko ena iyau. Me rawa ni o ligana vei ira tale eso era bula wavoliti tiko. Tea tiko na nomu teitei, levu tiko na kena veiwaka, calati koya na cagilaba, calati koya na vuaka, baleta me cava? Baleti iko ga, se baleti ira tale eso era na bula wavoliti tiko. Dou nanuma dratou dau masu na nona veitamani. Tou oti dratou teitei, dratou qaqa ni masu vinaka vakalevu na kaukauwa e caka kina na teitei. Kerea mo ni qai maroroi tiko, me rawa ni bula kina o keitou na neitou matavuvale. Ka keitou sotavi ira tale ga kina eso era gadreva na veivuke, ke ra takosova na matanikatuba ni neitou bula. E ya na ivakarau ni masu, na kerekere eda cakava vua na Kalou, e sega ni ka e baleti keda ga, baleti ira tale ga eso ko ra bula wavoliti keda. Tou raica na otioti ni vakanananu. Tou na mai veitalanoa tiko kina, e? E so tale na vakatataro dou tiko, kemudrau na wekani, ni vakarau tou mai cava. So na veitaroga, why pray? E? Na cava na vuna mo masu kina? Sa tu kece tu ga vei iko na ka o cau? Gadreva. Okay, mo gadreva, e? Maciu wase 5, dou vei kemudrau raica? Maciu wase 5 tikina e 6. Sa kalougata ko ira sa via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu, ni ra sa vakamamautaki. Raica? Na ka me da so na tarava, na cava e masu kina tu, na raica? Koya via kania, via gunuva na ivalavala dodonu ena cava? Vakamamautaki. Na nomu masu, ra veiwekani, e gaunisala e vakavolekati iko kina vua na cava? Vua na Kalou. Nanuma, na Kalou e vinaka tu, iko masu yani se sega, sa donu tiko na Kalou. Na nodaru qaravi koya na Kalou ena masu, e vinaka ga kina o kedaru. Okay? E a na veitalanoa ka vakayacori tiko qo. Na noda vaqara na kaukauwa me tuberi keda na gaunisala veilecayaki eda lako tiko kina. Okay, vica tale vakasama, na cava na itavi ni mai vakabauta, e? Ena vuku ni masu. Na masu ena cava? Vakabauta. Ena vakabauta. Raica mada Marika wase 11, 24. Marika 11. 24. O koya oqo kau sa kaya kina vei kemudou, a ka kece ga dou sa kerea ni dou sa masu, dou vakadinata ni dou sa rawata, ena qai nomudou ga. E tiko vei iko na yalo ni vakabauta. Vakadinata ni sa cava? Dou sa rawata. Ia na ka iko kerea, me vaka tiko na cava? Me vaka na loma ni Kalou. Kua ni o via rawata, vakavo ni o sa vagalalataki, o raica mo vagalalataki iko mai na ivesu ko vesuki iko tiko. E? Kerea vua na Kalou sereki iko. Na ivalavala ca qo me lako tani. Ka iko kerea, o na qai cava? O na qai rawata. E? Kerekere ka na qai soli vei kemudou. Okay, o masu vata kei cei? So na gauna masu, rawa ni masu le dua. So na gauna, noda qaqa ni masu, le vica rawa ni da masu vata tiko. Levu. Ia, raica wase 6 tikina e 6, e? Maciu wase 6 tikina e 6, tou raica mada vakatotolo, sa tobo kedatou tiko na gauna. Ia ko iko ni ko sa masu, curu ki na nomu loqi. Ia ni ko sa sogota na kena katuba, masu vua na Tamamu sa tabogo. Ia na Tamamu sa raica na ka e vuni, ena sauma votu vei iko. Vata na vakasama ya. Totoka. Koya mo curu ki na cava? Loqi. Loqi. Curu ki na nomu loqi. O iko duadua. Sa qai lai. Qai lai masu. Sogota na katuba. Sa qai masu. Sa qai masu. E dua na turaga. O tou raici cei? Taniela, e? Na lesoni macawa sa oti, veitalanoataki kina. Sa ra vakatabui me dua e masu, ko qai curu nona room, qai qara i Jerusalemi, qai dolava tale na katuba me ra cava? Baleta o ira sa tukuna tiko mai me kua tale e dua na kalou e cava? O koya sa qai vakarawarawataki koya me ra raica o ira ni o koya sa duatani na Kalou, sa masuti Jiova oqo o koya. Okei, dua na turaga na veiwekani, bera ni da mai tini nikua. Nemaia na kena wase e 2. Tiko koya mai Persia, sa lako yani vei koya na itukutuku, tarogi ira na lako mai o koya na vula o Naisani, ni ka20 ni siga. Vula o Naisani, e na kedrau veimama na Maji vata kei na Epereli, e? Katolu ni macawa ni vula o Maji kei na ikarua ni macawa ni vula o Epereli. E cici loma, cici a vula vaka keitou toka ena vula sa oti, e? E cici tiko i loma na gauna qo. Okei. Tou raica na vakasama koya e lako. Koya sa qai tarogi ira koya ena vuku ni vanua. Qai tukuna o koya me ra masumasu, ra lolo, e? Ra lolo, ra vakatutusa. Iko na vakawilika na talanoa qo, ra vakatutusa. Me yacova na gauna, dua na gauna sa kauta yani kina o koya na me na wai na tui. Oti e vula 4. Kauta na koya, qai raica me na tui, ni o koya mata rarawa tu. Ei, na mata cunocunocunu tu mai kina. Sega tale ni dua na ka tani qo. E, qo na rarawa ni yalo. Tikina e 2, sa kaya kina vei au ko koya na tui, a cava ko sa vakavevei iko mata kina? Ni ko sa sega ni tauvimate, sa sega ni ka tani oqo na rarawa ga ni lomamu? Au a qai rere vakalevu sara, ka kaya vua na tui, me bula na tui ka tawamudu. Meu sega beka ni vakavevei iko mata ni sa rusa tu na koro, na yasana ni nodra ibulubulu na noqu qase, sa kama ena buka waqa, ena qo cei? Jerusalemi. Jerusalemi. Kama tiko qo na vanua ko ra mai tawana o ira nodra biubiu mai vei Ijipita. Ijipita. Qo na vanua ko yalataki vei Eparama, vei Aisake vata kei Jekope. Me na mai sucu kina mai na iVakabula. Raica? Gauna qo e rusa tu. E tomana sobu sa qai tarogi koya na tui. E? A sa qai kaya vei au ko koya na tui, a cava ko sa kerea? Tikina e 4, wase 2 ni Nemaia tikina e 4. Au a masu, e? Vua na Kalou ni lomalagi, au sa kaya vua na tui. E, koya sa qai kerea qo koya me vakavinakataki tale o cei? Jerusalemi. O Jerusalemi. Baleta na cava? E vaka na loma ni Kalou? E vaka na loma ni Kalou. Na cava na yaca mai Jerusalemi? Ya na vanua na mai sucu kina o cei? Me na tawani tiko o Jerusalemi mai Kenani, baleta ya na vanua mai Peceliema na qai mai basika kina o cei? Na mai lia tamata kina na Kalou, ka mai tokara na gone tamata me mai sucu. Vaka na liga ni Kalou. Koya oqo, me sogo na rumu. Ni da koya se dulaka tu ga na me na bilo na tui. Matana. Tarogi koya mai na tui, na cava iko sa kerea? Na tui ga oqo koya sa vola na ivola me tarovi na cava? Na kena vakavinakataki o Jerusalemi. Dulaka tu ga koya na veiwekani, qo na memu. Dulaka tu ga na koya. Sa tarogi koya mai na tui. Iko cava iko mata tu baleta na cava? Qai tukuna o koya, tara koya mai na tui, na cava iko kerea baleta na rusa tu na nomu vanua? Tukuna o koya, au a masu vua na Kalou ni lomalagi, au a kaya vua na tui. Kena ibalebale, e sega ni kila na tui. Rau veirai mata toka ga o rau, sa tauco cei? O Nemaia vakayalo, mai na kena iserau na tui qo. Semati koya i vei? Na kena iserau na Kalou ni lomalagi, ko nodra Tui na tui. Mai kea sa doudou kina na lomana. Me sauma vua na cava? Vua na tui. Kau tara ga vaqo. E? Okay. Kau sa tara ga, mo sa tara mada na dura. O cei na yacamu? Gabriel Nadura. Aica, aica na maliwa ni vanua ya. Cavuka ni taro, kena cava? Kena isau. Ko na maliwa ni gauna i loma qo, taro ga na tui. Na cava o sa kerea? Au a masu vua na Kalou ni lomalagi, au kaya vua na tui. Me cavuka ga na taro, vuka ena kena isau. Ko na tadro ni vanua qo, ke vanataka kina ko na qaqa ni masu vei. Ke o kedaru ya, cava na qaqa ni masu? A cava sa kerea? Nanuma, cavuka ga na taro kena isau. Vaka ga na daru veitalanoa. O cei na yacamuni? Gabriel Nadura. Ko na gap ga i loma qo, na maliwa qo, me vuka kena qaqa ni masu. Ke o kedaru Nemaia, ena gauna ya, a cava na qaqa ni masu? Arena? Via, via, via. Sa vakasama tu vakabalavu. Io, o koya, qo na masumasu ni vica na vula. Va na vula. Kerekere, vakatutusa. Vata kei ira na wekana. E qo na qai lai tarogi kina o koya, sa dabe dou. Talatala, kevaka tarogi. A cava na nomu qaqa ni masu? A cava o sa kerea? Bilo se vakatoka ga ni qo. Ia cava ga o kerea? Ka cavuka ga na taro. A cava na nomu qaqa ni masu vua na Kalou? Au taro sa qaqa ni masu. A cava sa kerea? Taro ka au masu vua na Kalou ni lomalagi, au kaya vua na Tui. Tukuna ga i ke, a cava na nomu qaqa ni masu vua na Kalou? Ena loma ni gauna lekaleka. Kena gauna toka. Me yaco na loma ni Kalou. Aica? Ko na ka iko tukuna vua na Kalou qori. Me yaco na loma. A cava na nomu qaqa ni masu? Na viavia dua na kena vakasama balavu. Sega ni vinakati tale kena vakasama. Ko na gauna lekaleka qo. A cava o sa kerea, tukuna mai o koya na Tui. Tukuna o koya, au a masu vua na Kalou ni lomalagi, au kaya vua na Tui. Ko na tadrua ga qo, ni cavuka ni taro, kei na kena isau, a nomu qaqa ni masu e lomamu. Ena viavia rauta beka ga, 5 ni sekoni. Na nomu tacoka e cake na qaqa ni masu. Vosa vua na. So sara ni kaya. Turaga, sa yaco na kena gauna. E? Sa i Turaga, tara na lomana. Okay, ra veiwekani, ena vuku ni vakasama ya. Keitou kila ni tiko na dredre duidui eda dau sotava. So na gauna e sogolati kina na bula ena veivanua eda tu kina. So na gauna sa buto na vakasama. Sa kena irairai, sa na yaco na druka. Sega ni rawa ni da lamata. Eda rawa ni taubale cuvacuva ena veivanua eda lako voli kina. Ni bekai tu na noda bula. Kei tu vata na ririko ena nodra sa kila tu na wekada ena veisaqata eda bula voli kina. Na italanoa ni nodaru bula. Era sa sarava vinaka tu na kena iyaloyalo. Kevaka e ivakaboi, era sa boica tu na iboi ni bula oqo. Me vaka era vakadinadinataka na bula ena veisiga yadua. Se cava na bula iko raici iko kina nikua. Kakua ni vaqitora na nomu vakasama mo vakananuma ka vakaraica na ka o nanuma ka raica tiko oqori, ni rawa ni vakananuma ka raica tiko na tamata me baleti iko. Vagolea na lomamu vua na Kalou mo vakananuma ka vakaraica na ka ga e nanuma ka raica na Kalou me baleti iko, kaya na Kalou, ni rawa ni yaco na veisau. Tu vakarau na Kalou me sotavi iko nikua. Na nomu digidigi e nomu ga. Taciqu, na luvequ. E neitou itavi ga na tacimuni me keitou veivakatavulici. Na digidigi e domo. Ke au e dua rai tiko mai, se kena gauna vinaka oqo, dolava na lomamu vua na Kalou. Kerea vua na Kalou me vukei iko. Neitou Kalou na neimami iVakabula. Ena vukudra na luvemuni keitou tataunaka nodra bula vei kemuni nikua. Ni vakawaqaca tale mada vakadua na buka ni nodra vakararavi vei kemuni. Ni solia lesu tale mada vei ira na ikanakana ni bula ni veiwekani dina vata kei kemuni. Me rawa ni ra qara vei kemuni ka nuitaki kemuni ena gauna dredre veilecayaki keimami lako tiko kina. So era sotava tu na dredre, era mavoa tu na bula vakayalo, mavoa na bula vakamataveiwekani, na bula vakoro. na bula vakaisoqosoqo lotu, keitou sa masu. Vukei ira luvemuni me nodra bula na vakararavi vei kemuni. Vukei keimami me keimami na dina tiko vei kemuni. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. Amen.